Rimchaksoa sakanti sakbarakon changsta ia gitalgipa video-na. Niming da·alni video-de na·simangna ian MP election-ni result-ko na·simangna anga social media-ni through gita aganna sikenga. Social media-o nikani gitade ba ma·sisoani gitade, badia party chegen, NPP ma, INC ma, ma TMC chegen mo. Iako na·simang da·o nikangna gita man·gen. Andakemina social media-ni through gitasa mo. Indiba an·ching maibasa result-osa ma·signok sawa mansa chea mo. Andakeming an·ching gimikan mingsim minggimakode knabea saleng, saleng, saleng inemina. Indiba bang·batan nikronga, result-ode indake nikronga. Maibarangode, social media-ode NPP chebatenga ne. NPP chebatenga. Salenga bate NPP chebatenga. Iako na·simang da·o nikangna gita man·gen. An·ching beben NPP man·jawa ia changde ine an·ching aganbeonga mo. Indakoba salengkosa an·chingara biming dakenga mo. Biming an·chingara mingsing minggam viral ka·atenga ba aganonga gimik mandean ia changde saleng ong·gen, saleng NPP change ong·gen, MP change ong·gen, change ong·gen ine an·chingara aganbeonga. Indiba result-o niksoani, social media-o result-oko niksoani gitade, NPP-an cheani, NPP-rang bang·batan chegen, social media-o niksoani gitade. Andakemina Kharkutta-o NPP man·gen, Mendipathar-o NPP man·gen, Resu-ode apsan apsan ong·aigen ne, apsan apsan dakgrikani ong·gen, NPP aro INC. Andakemina Bajongoba ian apsan ong·aigen, apsan apsan, bildanggrik mo, bildanggrik ong·gen. Andakemina Songsako NPP, Rongjengo bildanggrik ianoba apsan apsan. Williamnagar NPP, Raksamgre NPP, Tikrikilla NPP, Phulbari NPP, Rajabala NPP, Selsella NPP, Dadeng Congress Party, INC. N Tura ne, ia N Tura ingipao NPP, S Tura-o NPP, Rangsakunao NPP, Ampatiode apsan apsan bildanggrik dakgrikani ong·gen, Mahendraganj NPP, Salmanpara NPP, Gambegre Congress Party, INC, Dalu-o apsan ian bildanggrik, Dalu-ode. Mangashiju NPP, Chokpot INC, ne, Baghmara Congress. Andakemina ian, mo, iano nikani gitade, iano ma·siani gitade an·ching bang·batan NPP amani chance donga, ianode ne. Andakemina da·o gipin nambarrangko niangna an·ching. Andakemina ripengrang da·o an·ching minggipin gittimniko niatna. Minggipin gittimora badia party chegen, iako an·ching da·o niangna. Ian skanggipa, Emangre songo INC. Emangre Gathabil INC. Tolengre INC. Nengkon Mandang INC. Nengkon Chibi INC. Nengkon Songmong NPP. Ianode NPP amskagen. Adinggre INC. Laigreyode apsan apsan ong·aigen. Ianode dakgrikani ong·gen. NPP aro INC apsan apsan dakgrikani ong·kuenga ianode. Andakemina Gokka. Gokka NPP. Rongchekgre. Rongchekgre INC. Rongchekgre. Rongchekgre INC. Rewak Songmong INC. Rewak Melengma INC. Rongrengphal INC. Ne, ian chu·gimik, uni gimin na·simang da·o badia party chegen, na·simang da·o niangna gita man·gen. Iano an·ching ma·siani gitade apsan apsan ong·enga, apsan apsan ong·ani gimin da·ona, da·o dipet badia party mancha chegen iko an·ching name dake tale ma·sikuja. Haida result-ni somoiosa iarangko an·ching chu·gimik ong·e ma·sina gita man·gen.